Hamjago nono bwkha bai, chajago nono kha bai, hamjagwi chajagwi tongwi bo nwng. Puila khe hamjago hinwi sao, arpore hwnkhe hamjagwi hwnkhe nwng bwkhano ta sao. Puila khe sao nwng hamjago chajago hinwi. Aro yagulo hwnkhe nwng kaisani bwkhano kaisa thwngwi belai khe swbaio. Hamjakha hwnkhe bwkha rwino hamjakdi, hamjakya hwnkhe tongmano chao. Hamjakdi bwkha bai, hamjakmaya hwnkhe phiya. Hamjagwi bo nwng belai khe hamjagwi chajagwi tongwi bo nwng. Phiya ba nwng majra birman ta rwdi kaisa tei kaisa tei kaisa nwng belai khe chaya hamya ta uansukdi. Hamjakha hwnkhe nwng masa phano tongdi, hamjagwi kaijagwi tongwi bo. Kaisa tei kaisa kok banglai hai kuwa kisa misa walaikha hwnkhe nwng bono belai khe ta jolidi. Obono tei nini hamjakma belai khe kotor wng tongo. Hamjakha hwnkhe kaisa kainwi khe belai khe chwla bwrwi wngdi, belai khe waisa wainwi belai khe walaikha hwnkhe obono tei bwrwi rok belai khe jolijagwi hai kuwa belai khe thamchi kao, amtwi khe ta wngdi. Obono tei nwng hamya chaya uansukha hwnkhe obo hwnkhe belai khe chaya. Hamjakha hwnkhe nwng belai khe kisa misa ma walainai, kisa misa belai khe ma jolinai. Amtwino tongwi khe hamjakha hwnkhe hamjakmani belai khe thangsa khe tondi. Hamjagwi tongwi bo belai khe bwkha swbaikha hwnkhe onek kisu chaya wng thang borok, onek kisu hamya wng thang. Obono twi sao, hamjakha hwnkhe nwng bwkha baino hamjakdi, bwkha baino belai khe care khaidi.